Mama, ano thepung kumun char phaio. Very nice. Hi everyone, welcome back to my channel. How are you all? Khulumkha jotono, tabuk si bazar ni phaio. Ni ani mwkhang kulum twi srop srop srop. Tabuk bazar ni phaioi ang ektu fresh wngkhano. Ang ektu bono khulumnai, ang bazar ni tong tongkha. Bolai fresh wngwi paikha. Ang bazar ni tokha tasani twi. Ang twi phuni kamanjao kusum twi. Tarpore nail polish ekta tokha kwchak, bai paikhai rubber kaisa tokha gulapi, tarpore imang yago kanni hinwi tokha, bai paikhai ang aphini yarphung lamani omo isu gamya omni bagwi paltaiwi tabuk lai imno tokha. Aro sobji tata tojak omni phunukgano bangkoro ma thanai plate tabuk sakumo gorjak jate. Imno bana rwgwi sungnai, ekbar sungkai nono phunukno. Aro tata tokha, isuk bisi mungsa tochiya, mwkhwrwi dalo tojak, ang chamago hinoi, tarpore mukhumu busuk, mukhumu busuk tojak, bekhai phanok twijak, deros twijak, imo lebu. Bas, aro mamani bang twijak, wngkha de ang jilapi. Mamani jilapi phabiri thinai kesa kai tokha. Ang lai sikutwi chaniya. To imo wngkha mamani bai. Chikno nwng chaya. Nono pore charanai. Ang thakhumno toirini thangdo. Mama sao bongno toiridi hinoi. I kori kori khe phaika. Toi kangkha nang. Toi nungthai. Iji sal tong. Toi nungthai nok toi nungthai. Nung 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 toi nung toi nung toi nung toi nung. Ya kaisa bi tongkha ijang phai twi nung phai diba. Halala ongdo, ang chikno no ma charo kano agino. He, nini chari himani ni chari. Cha. Mai chai thamsi ya, ang thamsi mai chari nayo. Hangor wasu khaijak. Bubai khai. Mewa bangsu, mewa bangsu. Oh, mewa bangsu khaijak. Muya bangsu khaijak. Ang iro light on khaijak thani, iro besi kormo khai nungjao, but iro sitwi isuk rwsiya. He? Ano comment kaisa khaio, borokho moyo sitwi bisi nungjak hinwi, but omo light bo chwngjak thani to, omni bagwi aro kormo khai. Bai nungkha sarini aswk wngjak. Kaisa to khe, tini chini iro sombar ha bazar. To, bazar thangbai bazar khai phaikha. Tini dam besi, tini to. Tabuk aro bai mui masuk. Sakumuna, samungno masukno mani pochi khaino. Ano songno bana hwnwi swngnai. Mama, ani tano khai. Kono, kono. Disturb ta khai di. Ani mama tukta ingo thik khaio, ge saka o bongni hinoi. Mama thik khna se tongya, sapung yak thaya kam tongo. Thik khai se tongya. Bono poriskar khaioi susai paikha, tongnai sungnani ready khai gana. Iro si mai mi sungo i thapa tayo, to tabo watini din phaitok hinoi, mai chung gas song dukhle. I thapani mai mi si thogo, hokini mai mi. Moso rwjak. Som rwkha. Chidai rwkha kisa khaio. Khana pi bwtwi. Ang tabuk bana lairok chini nokorini bana imle. Imo wngkha mairung gabi, tabuk gabi khaiwi guri khaiwi bwkhlaino imo unoi guri guri khaiwi. To mui kutuk kha, tabuk lai rosun rw gana. Tabuk lai ang gabi rwkhlai khano. Khlai gana. To guys, ang tabuk twi hor kwrwi ekta fresh wngkha, ekta por ang tuition ma phwrwngnai, ani channel rok phaino ang tuition phwrwngano, tuition phwrwngwi paikhaino tei kok sanai. To hambai, ani video no jara jara naitok, naikha, like khaikha, comment khaikha, subscribe khlaikha. Many many thank you, thank you, thank you so much. Imung khande kok ya laksu. Soyokha. Tuition porinai chwrai rokni boma rok banai mani. Ani mama ano thepung kumun char phaio. Raktho raktho. Ang raktho raktho kai chamano. But ang kumun bisi kumun khai chamya. Ang imno chamano because imo raktho raktho. Moja. Very nice. Good. Tuyo, tuyo. Tabuk si tuition phwrwngwi paio. To hambai jara jara video no naikha like and comment khaikha subscribe khlai kha. Malai for next video dayo. Bye.